Ffordd dda, cyn i fi ddechrau gen i di'n glir bod fi ddim yma yn siarad yn rhinwedd fy job bob dydd fel swyddog datblygu cymunedau'n gynta. Bydda hynny'n anoeth, meddai uwch swyddog. Ydy o'n iawn siarad mewn rali ffasgwyr yn enw cymunedau'n gynta, meddai cyn cyngorwr wrtho fi. Cytuno, meddai fi, wedi'r cyfan. Roi cymunedau'n gynta ydy'n swydd i, ynde. Dim siarad mewn rali sy'n gofyn ar Gymru a'i phobl i roi cymunedau'n gynta. Beth bynnag, i fod yn onest efo chi, bron i mi beidio dod yma heddiw o gwbl. Neithiwr tua 6:45, genod yn glau, glasiad o win, Wales Today, hynod difyr. Dyma gnoc ar y drws, typical meddai fi. Ond pwy oedd yna, hen ffrind. Dwi'n meddwl bod lot o'na chi fama'n abod o. Mr Apathy di enw fo. Dad i Apathy de. Wastad yna pan tisio fo. So ddoth o mewn, ista lawr, a nocio chydig o sens yn ymhenni. Be ti'n neud, meddwl mynd i rali dibwys na fori? Traed i fyny, met. Relax, enjoy life. Dyna dad i Apathy, gwybod yn union be i ddweud. Be ti'n poeni am y pen wy? Dim eich di sy'n ei wario 15 miliwn o arian gyhoeddus ar drio cael tournament pêl-droed i Loegar. Apathy! Ti'n meddwl bod y tri gŵr doeth, y tri llew yn poeni am 15 miliwn? Piso driw yn môr, met. Granda Apathy, bydd yn serious wan. Mae reit ironic bod ni'n sefyll o flaen HSBC fyd rai fi ddweud. Da ni gyd yn gwybod yn iawn, mae'r bancia, y system cyfalafol a'r GDP obsession ma sydd wedi cael ni yn y twll ma. Twll, sy'n mynd i llyncu ein gwasanaethau ni a'n bobl mwyaf bregus ni. Ia, ond paid â poeni, medda fo. Gynnau'r atab i chdi. Cyn bo hir, fydd na bypass yn Ports, Asta, a ganolfan ysblenydd, all singing, all dancing yn Bangor, a cheap package flights i weld yr happy couple yn Ynys Môn. Dyna chdi boost i'r economi, met. Dad i Apathy, pasia'r gwyn yma. Mewn difri, beth yw'r ots gyda chi am Gymru? Mae'n amser i ni gyd ddeffro, agor yn llygyd, sylwi o'n cwmpas, cyfarch cymydog, cychwyn y sgwrs a gweithredu yn adeiladol yn erbyn y toriadau yma yn ein cymunedau ar draws Cymru. Os ydy cymdeithas waraiddiedig am lwyddo ar y byd bach yma, rhaid i ni ddechrau parchu ac ymddiried yn ein gilydd, o Lywodraeth i Lyffantod, o Holyhead i Helmand Province. Mae llywodraethau uwch ein penna wedi'n twyllo ac yn dal i wneud. Fedrith hyn ddim parhau. Fel udodd Waldo, daw dydd y bydd mawr y rhai bychain. Daw dydd ni bydd mwy y rhai mawr. Ella mae bora yma ar diwrnod gwlyb yn Gaernarfon ydy'r dydd yna. Dewch!